Ai, mano kawan lamo aku ni, Pian ini? Lah lamo aku dak ningok. Mumpung aku mampir nah, mano dio ni? Ai, dah. Hui! Sinarman. Pian. Sinarman. Pian. Oi, bro, apo kabar, bro? Ya, arah kau, bro. Belagak nian kau, oi, ya sama. Lah lamo nian, Man, aku dak ketemu kau, Man. Terakhir kita ketemu tu di Perang Ponorogo, salah. Beda, oi, langkah lamonyo kau belum lahir kalu. Gila, kau lah berubah nian, Man. Belagak nian kau, bro. Dulu kau make sempak di luar, kan? Dak usah disebut, malu kau. Iya, iya, sorry, sorry, sorry. Kau belagak nian kau, bro. Ya. Oi. Baju kau ni mahal caknyo. Mahal galo, Man. Ini juta-jutaan galo. Katek di pasar ini. Ini berapo juga? Berapo? Setengah juta. Wah, setengah juta ya? Ado jutanyo, mahal. Bro, cacah, bro. Oh, ngomong-ngomong, sekarang gawe di mano? Ai, bro, kau tau lah dewek aku saro-saro, aku idup be saro, makan saro, galak makan ayam, galak makan pecel lele aku kan. Kau tau dak? Aku dulu. Ai, kau dak tau pasti kan? Mako yo. Mako yo aku nanyo. Aku dulu gawe di tambang, pertambangan minyak. Wah, cair tambang, tambang minyak. Tambang minyak. Minyak apo, Man? Ai. Minyak urut yang semuanya. Nyambi tukang urut jugo. Nyambi tukang urut jugo. Tapi sepi. Beda. Beda. Oi, bro. Tak, tak. Ado maksud lain aku datang ke kantor kau. Ngapo, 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 ngapo? Pasti rai-rai cak ini. Aduh. Oi, kau jangan salah dulu. Rai-rai susah. Oi, dah jangan salah. Aku nanyo maksud baik gitu. Apo, Man? Apo, Man? Ado lokak di kantor kau? Lokak apo ni? Banyak ni lokaknyo. Kau nak lokak apo dulu? Lokak gawe, oh. Lokak begawe? Lokak gawe. Aku nganggur sekarang, katek gawe, Man. Kau pengangguran? Ya ampun, Man. 2018 pengangguran, Man. Aduh, bro. Abang tu jahat, cak. Baiklah, aku nanyo bae, ado dak lokak? Pas nian. Ado lokak bae? Baru ado bukaan di kantor aku. Besak dak duitnyo? Beh, Man, kau begawe, kau jugo pernah bilang aku. Kau jugo pernah bilang aku, di sini, Man, begawe sini. Duitnyo besak. Duitnyo besak? Duitnyo besak. Weh, ini yang aku setuju. Weh, tapi kau dak pernah nunjuk lokak saro kau. Agek dulu, tapi aku dak tamat SMA. Weh, dak apo, dak perlu ijazah sini. Aku SD, SMP, SMA dak tamat. Kau cuma perlu sertifikat ngaji bae. Wah, dah. Serius? Serius, Man. Nian deh? Nian. Ado berarti? Yang penting kau galak begawe sini. Yang penting aku. Duitnyo besak. Duitnyo besak. Kau jingok aku cak ini. Oh, cacang. Pacak pake baju mak itu agek. Oh, cacang. Duit besak di sini, Man. Boleh lah. Katek raso. Nian deh? Nah, pas yang mano? Tanggal berapo? Tanggal 1. Pas nian sekarang gajian. Woi, lamaknyo. Kau jingok lah di sini. Begawe sini, duitnyo besak, Man. Duit besak galo sini? Besak. Besak galo duitnyo. Oh, iyo, mantap nian, bro. Nah, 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 nah. Astaga, bro. Malah kau besak duit itu. Astaga. Begawe sini, duitnyo besak. Ya Allah. Mano masuk dompet, bro? Gajian, bro. Cepet ambek duit besak kau tu. Oke, siap. Agek habis. Mano masuk dompet duit itu? Weh, kau begawe di sini, duitnyo besak, Man. Idak pacak dibelike duit mak itu. Ayo dah, balik be aku. Gilo kantor kau. Kita daftar aja. Begawe.